Hey amigos de YouTube, bienvenidos a mi canal Tecnilupe, el lugar donde todo tiene solución. En esta ocasión voy a hacer la reparación de esta bomba centrífuga para agua o bomba de agua, la cual el dueño me comentó que se calienta mucho y hace demasiado ruido. Entonces la voy a conectar para ver pues exactamente cuáles son los ruidos que él menciona. Aquí, como pues no tiene clavija, voy a utilizar un cable de prueba. Aquí solo voy a cuidar que estos no se toquen entre sí y lo voy a conectar. Pues efectivamente ya por este ruido son los valeros, ya están muy gastados, entonces la voy a abrir para ver cómo están. Para empezar, pues necesito quitar estos 4 tornillos para quitar la carcasa y tener acceso al impulsor. Con una llave 916 voy a aflojarlos. Cuando les pase así que algún tornillo esté muy apretado, hay que ponerle de afloja todo. Entonces igual ahora voy a utilizar también un martillito. Ahora voy a hacer lo mismo con los otros. En este tornillo, si le sigo dando golpes, lo puedo quebrar el tornillo o esta pieza, porque este es de aluminio. Entonces en esta situación voy a utilizar un poco de calor para dilatarlo y poder sacarlo. Por eso es importante calentar los metales, porque pues el calor dilata, para evitar romper en este caso los tornillos, ya que como estas piezas pues están sometidas en agua y todo eso, entonces el agua oxida, sobre todo los tornillos de abajo, que es como el agua está escurriendo, son más fácil que se oxiden. Ahora, para sacar el rotor, se debe de trabar con un desarmador
el rotor del motor, y este se gira en contra de las manecillas del reloj viéndolo de frente. Así es, entonces sería al contrario. Normalmente sale muy fácil, pero en este caso pues está muy oxidado. Entonces aquí lo que voy a hacer es quitar estos tornillos para sacar el motor, y en el tornillo de banco poder poner el motor para poder sacarlo, porque si no, no lo voy a poder sacar. Entonces voy a quitar estos cuatro. Cuando pasa que están muy apretados y si lo sigo forzando lo voy a tronar. Entonces igual voy a aplicar calor aquí, porque son tornillos largos y delgaditos. Entonces no lo quiero tronar. Voy a hacer lo mismo, voy a aplicar calor para poder aflojarlo. Lo mismo voy a hacer con los otros tres. Ya que apliqué la soldadura, entonces sí lo voy a empezar a aflojar. Porque pues no daba. Estos también hay que quitar este tornillo. Pues nada más ya es uno porque el otro ya no lo traía. Para darle aquí unos golpecitos en la tapa y poder sacarla. Aquí voy a poner el extractor de valeros para poder sacar el valero y el ventilador. Aquí ya tengo instalado el extractor. Aquí ya le saqué el valero. Ahora voy a sacar el ventilador sin lastimar las bobinas. Estaba durísimo esto.
Ya que lo tengo aquí en el tornillo, le voy a poner aquí un poquito de afloja todo. Le voy a dar unos golpecitos en contra de sentido de las manecillas del reloj. Si no sale, también voy a aplicar calor. Ahora voy a quitar el sello de agua. Vuelvo a poner afloja todo y voy a tronar el sello de agua porque por las buenas no va a querer. Entonces con este destornillador que tengo lo uso como cincel, lo voy a tronar. Ahora para sacar esto, lo voy a girar. Voy a usar mejor esta tabla, porque voy a darle unos golpes aquí. Listo, ya salió. Ahora voy a quitar este otro valero. Ya conseguí los valeros y el sello de agua. Entonces este es el valero más grande y ese va aquí. Pongo esto para proteger el sello del valero.
Ahora voy a limpiar esta tapa. Voy a quitar todas estas telarañas y toda la suciedad. También voy a quitarle todas las telarañas y pelusas que tiene aquí. Aquí los voy a conectar ya para poder armarlo. La voy a poner aquí otra vez en el tornillo para poderle poner el ventilador. Ya puse el ventilador, entonces ahora sí voy a poner el valero de la tapa trasera. Ya que puse el ventilador, voy a poner la tapa del valero. Los voy a ir apretando de poco en poco para que se vaya sentando bien. Y le voy a dar unos golpes. Lo voy a bajar para poderle poner bien la tapa delantera, porque aún le falta poquito. Así es como se debe de ir centrando el eje, porque si no, no va a girar. Irlo metiendo de poco a poco, ir apretando los tornillos.
Voy a ponerle otra vez el cable de prueba para prenderlo y poderle limpiar la flecha. Voy a quitarle el sello de porcelana y el sello de hule. Aquí con una lija es bien importante limpiar todo el óxido, porque si no el sello nuevo pues no va a sellar bien. A este le voy a poner un poquito de grasa. Ahí ya quedó. Ahora voy a poner el sello de agua. Este tiene ahora sí que su derecha. Entonces esta parte es de plástico. Entonces el plástico grafitado va hacia el aro de porcelana. Porque como es de goma, va hacia el impulsor y es donde va sellando. Entonces se pone así. Aquí voy a atorar el rotor. Y ahora sí lo voy a poner en el sentido de las manecillas del reloj. Listo. Aquí le voy a poner un poquito de silicón, porque este sello pues sí lo trae, pero ya está muy gastado.
Y ahora sí voy a poner la tapa. Y pues ya quedó. Las bombas estas no se prueban porque el sello de agua no se debe de probar en seco. Entonces pues así ya se la voy a entregar al cliente. Ya probé que el motor sí gira y sí funciona. Pues ya los materiales o las herramientas que utilicé para hacer esta reparación pues fueron martillo, el cable de prueba, pinzas, destornilladores, una navajita, el extractor de valeros, el calor, el soplete. Los materiales que reemplacé o las piezas que cambié fueron los 2 valeros y el sello de agua. Y pues utilicé aflojatodo, grasa y silicón. El costo de las piezas, las refacciones, fueron de $10 y de mano de obra se cobrarían 15. Entonces en total se cobrarían $25, o sea 500 pesos mexicanos. Y pues ya sería todo, espero les haya gustado, suscríbanse, compártanlo, denle like y nos vemos en el siguiente.